Helo blant, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n saff. Dwi yma heddi ddarllen y stori Waldo a'i We Wych. Gobeithio bod chi gyd yn mwynhau. Trieni na fedra i wneud gwe berffaith fel fy ffrindiau, meddai Waldo'n drist. Doedd Waldo ddim yn gallu gwneud gwe berffaith, roedd pob un yn igam ogam. A phan mae'r gwynt yn chwythu, mae gwe igam ogam yn chwythu I ffwrdd. Ond roedd Waldo'n benderfynol. Dwi'n mynd I ddechrau gyda rhywbeth syml, meddai un bore. Yn ofalus, fe wnaeth e we fechan a'r siap. Triongl. Wwsh, meddai'r gwynt, a chwythu'r we I ffwrdd. Dechreuodd Waldo eto. Y tro hwn, fe wnaeth e we fwy a'r siap. Sgwar. Wwsh, meddai'r gwynt, a chwythu'r we I ffwrdd. O, diar, meddai Waldo. Rhaid I mi ddechrau eto. Y tro hwn, fe wnaeth e we hirach a'r siap. Petrial. Wwsh, meddai'r gwynt, a chwythu'r we I ffwrdd. O na, meddai Waldo, gan ymestyn ei goesau a gwneud gwe dalach a'r siap. Diamont. Wwsh, wwsh, meddai'r gwynt, a chwythu'r we honno I ffwrdd hefyd. Falle y dylwn ni gwneud gwe fwy crwn, meddyliodd Waldo. Felly, dringodd I fyny, ac I lawr, a throi, a throsi. Oedd Waldo wedi gwneud gwe berffaith o'r diwedd tybed. Bron iawn, doedd hi ddim yn gwbl berffaith, ond roedd hi'n berffaith grwn fel cylch, ac roedd hi'n edrych yn gryf. Wwsh, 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 meddai'r gwynt. Aw, llefodd Waldo wrth gwmpo i'r llawr. Dwi wedi blino, meddai'n drist. Alla I ddim dal ati. Ond, wrth i'r haul fynd i'w wely, meddyliodd Waldo am yr holl siapau gwahanol roedd e wedi ei gwneud. Ac yn sydyn cafodd syniad da. Anadlodd yn ddwfn a dechrau gweithio. Wwsh, meddai'r gwynt. Ond, wnaeth hynny ddim rwystro Waldo, na'i we, naddo wir, a phan oedd y sêr fel perlau bach yn yr awyr. Roedd gwe Waldo'n disgleirio yng ngolau'r lleuad. Roedd hi'n fwy na pherffaith, roedd hi'n we wirioneddol wych. Y diwedd. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Hwyl fawr.